Ei hambutu. Olgu, olgu, mul on ka hea meel näha siin. Mida? Ma olen oma kodus. Sina oled minu kodus. Kas mu isa teab, et sa siin oled? Mida? Olgu, olgu. Ei, hambutu. Hambutu! Jäta järgi. Hambutu, ole siin. No nii, tüübid, teeme ära, hoidki kiinni. Mida? Mis on? Ma olen surnud. Ei ole, kuigi üritasid. Nii, kuidas tundub? Ei, kogutus! Selgub, et meil oligi vaja ainult natuke rohkem. Seda. Sa viitasid tervele mulle. No, suuremale osale see asjake minu näpude. Tegin kokkud selle väikse lisa. Kas sobib? Veidi peab ikka putitama. See on mu hirmu ees. Mida? Kas see jääbki nii olema? Ma... Sellega võib ära harjuda küll. Tere tulevast koju. Ei, nerae! Ol valmis? See on Berk. 9 kuud aastast sajab siin lund ja ülejäänud 3 vihma. Toit, mis siin kasvab, on mage ja maitsetu. Siinsed inimesed on veel hullemad. Ainus hea asi on lemmikloomad. No, mõnel pool on ponid või papagoid. Meil on lohe.